Кӑҫал Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене асӑнса пӗлтерӗшлӗ уявсем йӗркелеҫҫӗ. Эрнекун Куславккари мемориала сумлӑ хӑнасем пухӑнчӗҫ. Кунта асаилӳ митинг иртрӗ. Малашне ҫулсерен юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене асӑнӗҫ. Кӑҫал вӑл пӗрремӗш хут иртет. Тылри паттӑрсене чысласа чечек ҫыххи хунӑ ҫӗре нумай сумлӑ хӑна хутшӑнчӗ. Мари Эл Республикин Пуҫлӑхӗ Юрий Зайцев ҫӗнтерӳшӗн вӑй-халне шеллеменскерсем умӗнче пуҫ тайнине каларӗ. Хӳтӗлев чиккисем 380 ҫухрӑма тӑсӑлнӑ пулсан, вӗсенчен 100 ҫухрӑмӗ Мари Эл Республикинче ҫӗкленнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи паттӑрлӑх асран тухманнине каларӗ. Ҫитӗнекен ӑру та ҫакӑн пирки пӗлмеллине палӑртрӗ вӑл. Ҫак мероприяти питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен унта ӗҫленӗ пирӗн кукамайсем ӗҫленӗ чухне ҫамрӑксем те питӗ нумай ӗҫленӗ. Ҫамрӑксем лашасемпе мӗн тунӑ, шӑнаканнисем те пулнӑ, сивӗ пулнӑ питӗ. Ку мероприяти ҫавӑнпа та кашнин чун-чӗрере пулмалла. Паянхи кун чӑнах та пирӗн питӗ паллӑ Чӑваш Республикишӗн те, Раҫҫей ҫӗршывӗнче ҫӗршывӗшӗн те. Эпир паян кунта ачасемпе, хамӑр ачасемпе шкула экскурсине килтӗмӗр. Пирӗн ачасемшӗн ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра патриотизм туйӑмӗ пирӗн мӗн кӗҫӗн класранах, шкул ҫулне ҫитмен ачасенченех пуҫланать. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене асӑнса пӗлтерӗшлӗ уявсем кӑҫал нумай пулчӗҫ. Пӗрремӗш хут сцена ҫинче «Сӑр чикки» опера лартаҫҫӗ. Вӑй-халне шеллемесӗр ҫӗнтерӗве ҫывхартакансене халалласа сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсем йӗрке хыҫҫӑн йӗрке те шӑрҫаларӗҫ. Ҫӗнӗ кӗнеке тухрӗ ҫак куна халалланӑ. Кӗнеке вӑл сӑвӑсен пуххи. Республика шайӗнче пурӑнакан учительсем, ачасем, кама ҫак тема кӑсӑклантарать, вӗсем сӑвӑсем ҫырнӑ. Ҫав сӑвӑсене пӗр кӗнекене пухса Чӑваш кӗнеке издательствинче ҫута тухрӗ вӑл кӗнеке. Халь вӑл кӗнеке библиотекӑсене те ҫитет, шкулсене те ҫитет. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Дмитрий Макаров.